Amore di nonna Amore di nonna Bum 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 E così sei bello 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 sei tu Così sei bello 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 Amore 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 Come sei bello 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 Non ti sento dove è la voce Luca Luca cosa c'è Parla con me Cosa parla con me Parla parla con me Qua sono Qua sono mi cosa c'è Così mi così Cosa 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 vuoi Eh Ah ecco ho trovato E beh Allora Allora cosa vuoi tu Cosa Dimmi Uuuuuh Ciao Uuuuuh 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 Dai ciao a nonno Ciao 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 Ce ne va Nonno se ne va Dai 1 1 2 3 Ciao 1 2 3 Stop Ciao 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 Grazie a tutti.